Hai lamsogo ani channel o. Gari kai tongo no, no gari kabai pore si kok sasinai. Gari khopor khe saman tongo, haphano train bai tei man thang ya. Train phai tongo already no. Chwng train phano se swlabliya, hwnkhe aboni bagwi tangkhe gari bai thangna nang tongkha. Chwng nokni hor phuru se Teliamura sokpai tongkha. Hwnkhe twi se bo kaisa tongdi hinwi thango ang, kwbak khe nungwi nungnai. Hwnkhe gari kaisa, o gari bo, gari kwsai maya ang, hwnkhe aboni bagwi twi sakang bai tiyar ma khaio kwbak hai khe khoro chalokna nang ani hinwi. Miya thangna hinmani amo ba wngthangya. Tel laithao tini bo wngthangya. Tel laithao tao gari bara thangwi thangnani. O morok khe kwnwi. Borok chai chai wngkha bai. Borok se paikha. Kuphung mangsi baksa. Samsi kwrwi, samsi phikha sa. Sandi bazar sokpaikha. Ambasa sokpai mero norok bai mala simali aphuru rogo. Tarpore no Santi bazar sokpaikha hinkhe sa nogo baisong phaijak po hinkhe kisa party rok khlaina bagwi wngkha kwcharo mane mui paijak di hinwi ta. Wngkha paina thang tongo ang tabuk parcel o phaijak po. Ani o sakangni khe tamjani first phailiya. Omo khe phaikha. Naitongwi norok je je swngma. Khe norok khe ang kwrwng suka. Hingke tabuk parcel naigena. Ha? Borok video khai borok tabuk. Biryani chana bagwi phaijak ta khe dukano. Yang mo. Asipurni borang ni sitong oro. Tini phaio ang dukano. Aswk din pore. Ma bole tei mankha tei chakha. Sari nungbo. Thok thok kha nai khe di. Tasty oi sini dekho. Wngkha. Pedal haino thok thok hai. Nung oi tamsa. Ye nogo sokphaikha ang. Ni ek desor gali ek desor buli mani kok. Family kaisa no kisa mane chalainai nunglainai. Hingke norok bai pore malainai. Tini hingke dara kwchak songoro thang tongo tak khe. Kwchak songoro thang tongo tak hingke. Hingke mane ani maya songbo phai bo hingke ba. Bisono kwcharwi thangwi tongo. Aboni chalaina phu. Hingke nogo hai to nokno kaham khe video khai maliya. Hor bo wngwi thang hingke ba. Bwrwi chwla hai khe eko sadolo songwi sima thang tongo ang. Tena tena khe ani ukulugo. Ma khe sang sang chol thanga. Bui sang sang gam kaisa nai duma nungwi. Duma nungwi yong sibo. Chol thanga bo. Duma nungwi. Lam boto boto ni duma nung thang bo. Dara kwchar hwnmani uansuk tongo no. Mane ani dara uansuk tongo no mane ani dara hwnkhe hwnkhe. Bomo hinwi dara kwchar mane ani rel dara no. Bo hwnkhe mane swngbai tongya bwla. Kisa nok hachal o bini khe. Nok hachal mani khe swngmaya ta kisa. Kisa jaga 2-3 minute lama omo hai ta. Hwnkhe chwng bongor thang tong ta. Video khaina hinwi khe call phai, video khaina hinwi khe call phai. Sokoina swnaikha. Kisa hwnkhe no. Norok ani background o nuk tongkha na haino labar bagan mamang. Chini yango labar bagan mamang bango bisi bak. Kota nungli. Kota nungli de baba. Oh. Kongara ma mani marang tong. Gondra samani asta. Kusi khatai mono mai. Paikha, bong oro. Already suru naisingya, kani tamo tongkha. Tamo kok bo sabo ba. Naising tong khai ko. Kolok, kolok. Sabi mano, dukan sakai no hoi ang phunukjak se nang borok. Ke iko, chwng tabuk mo hai tongo, ta mobile o basuk phusa sa kalam tongkho. Nana, phusa sa kalam nani, aya. Kereng kurung suka para gan rok. O yang khe, sakhi song tongo, mangso bai lekha sakhi. Kereng kurung suka market. Ye awan rok sabai ye yakanwi, tong yakanwi. Tao khai am hai jai rok khailai yakanwi. Songno nai tonglaio. Ang khe eko lebu resek bwrwi chai pikha. Camera hamya hima ba kisa sani ya. Sukha no nugwi tongkha na. Dara khe song oro ni si nogo tei ekbar ma phaijak kha. Ani dara mane ani dara ni bini yar. Nohorno yakanwi call khai. Bo phai wngkha bai sini oro hinkhe salbo thamsukha no nugwi tongkha na. Hinkhe aswk jora no ani vlog mwthang sinai. Bye bye.